Alors, dans 3 jours, c'est l'été. Quoi de mieux que ce magnifique site pour lui souhaiter la bienvenue? Quoi de mieux que la littérature, que la poésie, que des textes de chansons, qu'un accordéon pour fêter ensemble son arrivée? L'été, c'est la chaleur de la lumière et la fraîcheur de l'ombre. Vous m'entendez? Oui. Bien. La morsure du soleil et la caresse de l'onde. Une période privilégiée si l'année. L'été, c'est la saison idéale pour la sieste, pour les bains de mer, pour les vacances, pour la vie en extérieur, au plus près de la nature, pour les moissons. L'été, c'est le temps de la jeunesse, le temps des sensations et des désirs naissants et renaissants. Une promesse de l'aube sans cesse renouvelée. Tous les étés ne se ressemblent pas. Il y a les étés doux, les étés caniculaires, les étés pluvieux, les étés venteux, comme aujourd'hui. Les étés de New York ne sont pas ceux de Madrid, ceux de la steppe russe n'ont pas grand-chose à voir avec ce que nous connaissons ici. Voilà ce que vont nous dire les beaux textes que nous avons choisis pour ce voyage. Tous évoquent, à leur manière, la belle saison. De quoi nous pousser à rêver, s'il en était besoin, que nos vies soient un éternel été. Bonne soirée à tous. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. L'été, lorsque le jour a fui, de fleurs couvertes, la plaine verse au loin un parfum enivrant. Les yeux fermés, l'oreille aux rumeurs entr'ouvertes, on ne dort qu'à demi d'un sommeil transparent. Les astres sont plus purs, l'ombre paraît meilleure. Un vague demi-jour teint le dôme éternel. Et l'aube, douce et pâle, en attendant son heure, semble toute la nuit errer au bas du ciel. Je me rappelle la fois où je suis parti dans la nuit. C'était l'été où tout s'est décidé. L'été où les récoltes brûlaient, où les villes brûlaient, où les soldats marchaient dans les rues. Je me souviens parce que l'air était encore frais dans la nuit, le ciel rempli d'étoiles. Je voulais voir le ciel, guetter les météores. Je voulais entendre les criquets chanter. J'avais de l'électricité dans tout le corps. Je ne pouvais pas dormir. J'écoutais le bruit du vent dans les tamaris, comme ce soir. J'écoutais le grincement de l'éolienne au bout des champs. J'écoutais aussi le crissement continu des insectes. Ça faisait un bruit qui gonflait et décroissait, pareil à la mer.
Plus loin, quelque part dans les arbres, la chouette sifflait à intervalles réguliers comme quelqu'un qui appelle. Laissez-vous aller, allongez-vous. Ne résistez pas à l'appel de la sieste, à ce plongeon voluptueux dans le sommeil diurne. Dormez, rêvez, rompez les amarres sur la rive du quotidien chronométré. Décidez de votre temps, siestez. Ce n'est pas un ordre, mais un conseil. Pour résister à la dictature du temps contraint, pour disposer enfin, selon ses désirs, de ce bien si précieux, le temps. Cet été-là, Cabrel chantait hors saison et tout le monde chantait Cabrel. Cet été-là avait rapidement été là. Dans le dernier week-end de mai, en fait, lorsque la température était montée d'un coup jusqu'à 20 degrés. On avait alors entendu les premiers rires dans les jardins clos, les toux sèches à cause des premières fumées grasses des barbecues, et les cris des femmes, surprises au soleil à demi nues. On aurait dit des piaillements d'oiseaux, on aurait dit que tout le village était une volière. Et puis les hommes avaient commencé à se retrouver le soir, dans la fraîcheur, à boire les premiers rosés, bien glacés pour tromper l'alcool, endormir les maléfices, et pouvoir en boire davantage. Et l'été avait vraiment commencé. Grady, qui n'avait jamais passé un été à New York, ignorait qu'il existât des nuits pareilles. La chaleur ouvre le crâne de la ville, exposant au jour une cervelle blanche et des nœuds de nerfs vibrants comme les fils des ampoules électriques. L'air se charge d'une eau surnaturelle dont la puissance âcre imbibe les pavés, le recouvrant d'une sorte de toile d'araignée sous laquelle on imagine les battements d'un cœur. Grady n'avait qu'une connaissance limitée de ce genre de naufrage citadin. Elle en avait perçu les signes avant-coureurs à Broadway, mais ils appartenaient au décor extérieur. Elle n'en faisait pas partie. À présent, elle en était prisonnière et il n'y avait pas d'issue de secours. Elle s'arrêta pour remonter ses chaussettes qui avaient glissé dans ses souliers. Elle décida de s'attarder, se demandant combien de temps Clyde mettrait à se rendre compte qu'il l'avait laissé derrière lui. Au coin de l'avenue, il y avait un marchand de primeurs dont l'étalage ressemblait à un jardin exotique, où les fruits formaient des cascades et les grandes gerbes de fleurs des parasols. Clyde l'examina un instant, puis rebroussa chemin pour la rejoindre. Elle espéra qu'ils se hâteraient, puis qu'ils se réfugieraient tous les deux dans l'obscurité de l'appartement. Mais il lui dit « Traverse la rue et attends-moi devant le drugstore ». Son visage était si curieusement crispé qu'elle ne lui demanda pas la raison de cet ordre. Bientôt, elle ne vit plus que sa silhouette se glissant dans le fleuve de la circulation. Un instant plus tard, elle le remarqua qui contournait le magasin de primeurs. Au même moment, elle reconnut une ancienne camarade de classe qui venait dans sa direction et elle lui tourna le dos. Étudiant des articles de sport exposés en vitrine.
Un grondement montait de la grille où elle s'était immobilisée. Des profondeurs souterraines émanaient le grincement de roues d'acier, puis soudain, plus proche, un tintamarre de klaxons, de crissements de pneus et de freins, de heurts de pare-chocs se déchaîna. Pivotant sur elle-même, elle vit des conducteurs vitupérants Clyde qui traversaient en zigzag à toute vitesse. Il lui attrapa la main et ils se mirent à courir jusqu'à une paisible ruelle latérale qu'adoucissait encore une rangée d'arbres. Quand ils s'arrêtèrent essoufflés pour s'appuyer contre un mur, il lui glissa dans les mains un petit bouquet de violettes. Elle n'eut pas besoin de les regarder pour savoir qu'il les avait volées, comme si elle avait assisté à la scène. Les fleurs contenaient l'été tout entier, et avec ses ombres et ses lumières gravées dans les feuilles, elle empressa toute la fraîcheur contre sa joue. Ce jour-là, Clyde et elle roulèrent vers Red Bank, dans le New Jersey, et ils se marièrent vers 2 heures du matin. Quand le soleil s'est levé, là-bas, derrière Pantin, ça n'a été qu'un cri dans le petit matin. Il fait beau. Des oiseaux de Paris filent au champ, ventre à ciel, aux 4 coins de la ville, on portait la nouvelle. Il fait beau. De la Muette à Pigalle, on se les répétait. Une bonne nouvelle, ça vaut le coup d'en parler. Il fait beau, il fait beau. Et tout Paris, bientôt, fredonne obstinément ce refrain de 3 mots, monotone et charmant. Il fait beau. Tout le monde est content. Puis le soleil joyeux montant un peu plus haut, en fin de matinée, il y a quelque chose de nouveau. Il fait chaud. Ça s'aggrave d'heure en heure. Bientôt nous étoufferons. On a un petit peu d'air quand il passe un avion. Il fait chaud. Les femmes sont adorables. Comment peuvent-elles ranger dans si peu de tissu tant de choses à toucher? Oh, il fait chaud, il fait chaud. Partout dans les bistrots, on prépare les grands verres. On a beau être content, on se fait monter de la bière. Il fait chaud, faut jamais s'en faire. Délaissant avant l'heure son torride bureau, l'ami Gaston, chez lui, est rentré bien trop tôt. Il fait chaud. Il a trouvé sa femme seule avec un monsieur. À part le drap de dessus, il n'avait rien sur eux. Il fait chaud. Gaston restait sans voix, sa femme ne disait rien. Alors l'autre type a dit « Il n'y a que comme ça qu'on est bien. Il fait chaud, il fait chaud. » « Vous croyez, dit Gaston? Je peux vous l'affirmer. » Gaston s'est dévêtu et tout s'est arrangé. Il fait chaud, on ne peut pas se fâcher. Puis enfin, c'est le soir, assis devant leur maison, les concierges déclarent avec satisfaction « Il fait bon ». Dans le ciel assombri, les hirondelles font en poussant des petits cris une partie de saute-moucheron. Il fait bon. Et puis le soleil pressé disparaît vers Saint-Cloud. Le tour du monde à faire, faut qu'il en mette un coup. Il fait doux. Il fait doux. Il n'y a pas de temps à perdre. S'il veut être revenu demain, on compte sur lui de bonne heure, là-bas, derrière Pantin. Il fera beau. Il fera beau. Ça nous plaira bien. Il y avait le tilleul, immense et dévorant. Il menaçait d'année en année de submerger la maison de ses ramages tentaculaires.
mais elle se refusait obstinément à le faire tailler. Et hors de question de discuter. Aux heures les plus chaudes de l'été, son ombrage importun offrait la plus odorante des tonnelles. Je m'asseyais sur le petit banc de bois vermoulu contre le tronc et j'aspirais à grandes goulées avides l'odeur de miel pur et velouté qui s'échappait de ses fleurs d'or pâle. Un tilleul qui embaume dans la fin du jour, c'est un ravissement qui s'imprime en nous de manière indélébile. Et au creux de notre joie d'exister, il trace un sillon de bonheur que la douceur d'un soir de juillet à elle seule ne saurait expliquer. A humer à plein poumon dans mon souvenir un parfum qui n'a pas effleuré mes narines depuis très longtemps déjà, j'ai enfin compris ce qui en faisait l'arôme. C'est la connivence du miel et l'odeur si particulière qu'ont les feuilles des arbres lorsqu'il a fait chaud longtemps et qu'elles sont empreintes de la poussière des beaux jours. C'est ça qui provoque ce sentiment absurde mais sublime que nous buvons dans l'air un concentré de l'été. Pour emblaver ces champs, quelques sacs ont suffi. Ils n'ont jeté que quelques poignées de semences, mais le miracle blond de l'été s'accomplit. 100 faucheurs sont penchés sur la moisson immense. De chaque grain tombé dans la nuit du sillon, un bel épi s'est élancé vers la lumière, et nul ne peut, sous le vol bleu des faucillons, compter tous les épis de la récolte entière. Ô vous, plus isolés encore que les semeurs, qui sont passés dans la plaine au temps des emblaves, en la nuit des cerveaux et l'intensité des cœurs, jetez votre bon grain sur le champ des esclaves. Fiers semeurs de l'Ida, jetez votre bon grain. Il dormira comme le blé dort dans la terre. Mais, innombrables, au beau jour de l'été prochain, votre moisson resplendira dans la lumière. C'est encore à moi. Une fourmi fait l'ascension d'une herbe flexible. Elle ne se rend pas compte de la difficulté de son entreprise. Elle s'obstine, la pauvrette, dans son dessein délirant. Pour elle, c'est un Everest. Pour elle, c'est un Mont Blanc. Ce qui devait arriver arrive. Elle choit patatratement. Une cigale la reçoit dans ses bras gentiment. Dit-elle, ce n'est point la saison des sports alpinistes. Vous ne vous êtes pas fait mal, j'espère. Et maintenant, dansons. Dansons une bourrée ou la matchiche. Samedi 15 juin 1940, l'enfer, c'est New York. Une pieuvre, il prit son couteau, ouvrit les yeux. C'était un rêve? Non,
Non, la pieuvre était là, elle le pompait de ses ventouses. La chaleur, il suait. Il s'était endormi vers 1h, à 2h la chaleur l'avait réveillé, il s'était jeté en nage dans un bain froid, puis recouché sans s'essuyer. Tout de suite après, la forge s'est remise à ronfler sous sa peau, il s'était remis à suer. À l'aube, il s'était endormi. Il avait rêvé d'incendie, et à présent le soleil était sûrement déjà haut. Et Gomez suait toujours. Il suait sans répit depuis 48 heures. « Bon Dieu !» soupira-t-il en passant sa main humide sur sa poitrine mouillée. Ce n'était pas de la chaleur, c'était une maladie de l'atmosphère. L'air avait la fièvre, l'air suait. On suait dans la sueur. Se lever, se mettre à suer dans une chemise. Il se redressa. Hombre, je n'ai plus de chemise. Il avait trempé la dernière, la bleue, parce qu'il était obligé de se changer 2 fois par jour. À présent fini. Il porterait cette loque humide et puante jusqu'à ce que le linge fût revenu de la blanchisserie. Il se mit debout avec précaution, mais sans pouvoir éviter l'inondation. Les gouttes couraient sur ses flancs comme des poux, ça le chatouillait. La chemise froissée cassait de 1000 plis sur le dossier du fauteuil. Il la tâta. Rien ne sèche jamais dans ce putain de pays. Son cœur battait, il avait la gueule de bois, comme s'il s'était saoulé la veille. Il enfila son pantalon, s'approcha de la fenêtre et tira les rideaux. Dans la rue, la lumière blanche comme une catastrophe. Encore 13 heures de lumière. Il regarda la chaussée avec angoisse et colère. La même catastrophe. Là-bas, sur la grasse terre noire, sous la fumée, du sang et des cris. Ici, entre les maisonnettes de briques rouges, de la lumière, tout juste de la lumière et des suées. Mais c'était la même catastrophe. 2 nègres passèrent en riant. Une femme entra dans le drugstore. « Bon Dieu !» soupira-t-il, « bon Dieu !» Il regardait, criait toutes ces couleurs. Même si j'en avais le temps, même si j'y avais la tête, comment voulez-vous peindre avec cette lumière? Bon Dieu, dit-il, bon Dieu. On sonna. Gomez alla ouvrir, c'était Richie. C'est un meurtre, dit Richie en rentrant. Gomez sursauta. Quoi? Cette chaleur, c'est un meurtre. Comment, ajouta-t-il avec reproche, tu n'es pas habillé? Ramon nous attend à 10 heures. Gomez haussa les épaules. Je me suis endormi tard. Richie le regarda en souriant et Gomez ajouta vivement. Il fait trop chaud. Je ne peux pas dormir. Les premiers temps, c'est comme ça, dit Richie débonnaire. Tu t'y habitueras. Il le regarda attentivement. Est-ce que tu prends des pilules de sel? Naturellement. Mais ça ne me fait pas d'effet. Richie hocha la tête et sa bienveillance se nuança de sévérité. Les pastilles de sel devaient empêcher de suer. Et si elles n'agissaient pas sur Gomez, c'est que Gomez n'était pas comme tout le monde. Mais dis donc, dit soudain Richie en fronçant les sourcils, tu devrais être entraîné. En Espagne aussi il fait chaud. Gomez pensa au matin sec et tragique de Madrid, à cette noble lumière au-dessus de l'Alcalá qui était encore de l'espoir. Il secoua la tête. Ce n'est pas la même chaleur. Moins humide, hein? Dit Richie avec une espèce de fierté. Oui, plus humide.
Un été où je venais d'atteindre mes 14 ans, j'avais donné rendez-vous à une enfant, une petite espagnole du quartier. Par la fenêtre ouverte de la villa, je guettais l'arrivée de ma Paquita. Et puis, quand à la grille du jardinet, la cloche a sonné, je me suis soudain jeté à plat ventre, la joue clouée au plancher de ma chambre, tremblant, roulant des yeux épouvantés. Oh non, non, j'entendis ma grand-mère crier mon nom, et j'attendis dans une terreur sans nom, comme mis en présence de l'été. Et l'été là, debout, au milieu de ma chambre, sous la jupette jaune, brunissait l'or des jambes, et le blanc de ses yeux brillait comme du lait. Il faisait chaud cet été. L'été était muet, alors on est sortis et nous avons marché sur la route rôtie, brûlant comme des rails parallèles on allait. Nous marchions, côte à côte, sans nous parler. Les maisons avaient fermé tous leurs volets, et parfois l'un de nos doigts se frôlait. Mes tempes battaient dans le ciel d'incendie, et je me disais, qu'est-ce que je lui dis? Je ne trouvais rien qu'à me trouver mal. Et quand nous fûmes au canal, devant le pas où passe une eau malade, j'ai touché la main à ma camarade, et lui tournant le dos, j'ai galopé loin de la jupe jaune et du visage d'ambre. J'ai couru comme un forcené vers ma chambre, le cœur craquant des cendres de l'été. Masculin singulier, féminin pluriel. Voilà le sexe des saisons. En s'en allant, parce que c'est la coutume, l'été a croisé l'automne et s'est retourné sur elle. Il est fou d'elle, elle est si rousse, elle est si belle et elle aussi s'est retournée sur lui. Elle aussi est folle de lui, il est très beau lui aussi et très changeant. Noir comme un noir de Harlem, ou blond comme le houblon, ou seulement châtain. Et toujours habillé de nos jours, en même temps que des jours anciens. Oh, ils ont presque le même âge. Oh, ils se regardent éblouis. Il y a du désordre dans l'air. Le décor ne sait plus sur quel pied danser. La musique leur dit à tous deux qu'ils ne sont pas faits l'un pour l'autre. Les danseurs aussi les préviennent. Les danseurs de l'été, les danseuses de l'automne, les danseuses de l'été, les danseurs de l'automne. Sans les voir ni les écouter, ils tombent dans les bras l'un de l'autre. La musique se tait. Les décors se figent. Moitié automne, moitié été. Qu'ils s'embrassent. La musique reprend d'abord en s'excusant. Puis soudain, amoureuses comme eux vraiment, les danseurs et danseuses se laissent aller dans cette musique. L'été et l'automne décident de rester ensemble, décident de faire l'amour et la noce d'une nouvelle saison. La noce a lieu, la musique est de plus en plus en fête. Les danseurs aussi, l'été de plus en plus fou de l'automne et l'automne de plus en plus folle de l'été. Soudain, elle devient folle de terreur, mais se tait. Elle a senti l'hiver qui arrivait. Le messager de l'hiver pousse la porte de la noce. C'est un facteur avec tous ses calendriers. La neige arrive dans le décor et se bat avec le soleil. La musique qui s'est faite belle se bat, elle aussi, avec des airs nouveaux et amers. Sur la plage abandonnée, coquillages et crustacés, qui l'eût cru, déplorent la perte de l'été, qui depuis s'en est allé. On a rangé les vacances dans des valises en carton, et c'est triste
quand on pense à la saison du soleil et des chansons. Pourtant, je sais bien, l'année prochaine, tout refleurira. Nous reviendrons. Mais en attendant, je suis en peine de quitter la mer et ma maison. Le Mistral va s'habituer à courir sans les voiliers. Et c'est dans ma chevelure ébouriffée qu'il va le plus me manquer. Le soleil, mon grand copain, ne me brûlera que de loin, croyant que nous sommes ensemble un peu fâchés d'être tous deux séparés. Le train m'emmènera vers l'automne, retrouver la ville sous la pluie. Mon chagrin ne sera pour personne. Je le garderai comme un ami. Mais au premier jour d'été, tous les ennuis oubliés, nous reviendrons faire la fête aux crustacés de la plage ensoleillée. Voilà l'été. J'aperçois le soleil, les nuages filent et le ciel s'éclaircit. Et dans ma tête, qui bourdonne? Les abeilles. J'entends rugir les plaisirs de la vie. C'est le retour des amours qui nous chauffe les oreilles. Il fait si chaud qu'il nous pousse des envies. C'est le bonheur rafraîchi d'un cocktail. Les filles sont belles et les dieux sont ravis. Enfin l'été. Enfin l'été. Mais il n'y a déjà plus d'argent. Le tout Paris se transforme en phobie. Le métro sue. Tout devient purulent. Dans ses souliers, le passager abruti a 10 doigts de pied qui s'expriment violemment. Il n'y a plus d'amis. Les voisins sont partis. L'été, Paris, c'est plutôt relaxant. On rêve de plage et la Seine est jolie. Toujours l'été. Ah, c'est pas du superflu. Il fait trop chaud, le soleil m'abasourdit, rillette sous le bras, j'avance dans la rue et je pense à ces cons qui se font chier dans le midi, tous ces torches-culs qui vont cuire dans leur jus, tous ces noyés, la mer là, mais quelle saloperie! Et sur les routes, le danger, ça vous tue. Alors bah, vivement l'automne. Là, je me sens tout aigri. Là, c'est toujours l'été. Et c'est encore l'été. À Paris quand il fait beau, à Paris quand il fait beau, sur la Seine en pédalo, sur la Seine en pédalo, les platanes donnent des oranges, c'est ça qui est étrange, c'est ça qui est étrange. Les pigeons n'ont plus peur des autos, et d'ailleurs en un mot, il n'y a plus d'auto. Nous rêvions d'avenir, t'es con, t'aurais dû venir, jusqu'à 5h du matin, à 5h du matin, en musique entre voisins, en musique entre voisins. La concierge joue de la guitare, elle fait du tintamarre, ça fait du tintamarre. Demain petit déjeuner au lit, à partir d'aujourd'hui, on dort jusqu'à midi. Nous rêvions d'avenir, t'es con, t'aurais dû venir. Donc, voici. J'écris pour Libération. Je suis sans sujet d'article. Mais peut-être n'est-ce pas nécessaire. Je crois que je vais écrire à propos de la pluie. Il pleut. Depuis le 15 juin, il pleut. Il faudrait écrire pour un journal comme on marche dans la rue. On marche, on écrit, on traverse la ville, on est traversé. LCF, la marche continue. De même, on traverse le temps, une date, une journée, et puis elle est traversée. Elle cesse. Il pleut sur la mer, sur les forêts, la plage vide. Il n'y a pas de parasol, même fermé de l'été. L'été n'est pas arrivé. À sa place, ce temps qu'on ne peut pas classer, dont on ne peut pas dire quel il est. Dressé entre les hommes et la nature, il est une paroi opaque faite d'eau et de brouillard. Qu'est-ce que c'est encore que cette idée, l'été? Où est-il tandis qu'il tarde? Qu'était-il tandis qu'il était là?
De quelle couleur, de quelle chaleur, de quelle illusion, de quel faux semblant était-il fait? Dans les rues, il y a des gens qui marchent seuls dans le vent. Ils sont recouverts de caouets. Leurs yeux sourient, ils se regardent. La nouvelle aux Français en vue d'une année difficile qui vient, de mauvais semestres, de jours maigres et tristes, de chômage accru. On ne sait de quel effort il s'agit, de quelle année, pourquoi tout à coup différente. On ne peut plus entendre ce monsieur qui parle pour annoncer qu'il y a du nouveau et qu'il est là, avec nous, face à l'adversité. On ne peut plus du tout ni le voir, ni l'entendre. Menteur! Menteur! Pour demain. Tard un après-midi, Kia s'éloigne de sa cabane, se couche sur un ruban de plage que la dernière vague a lissé. Elle allonge les bras au-dessus de sa tête, caresse le sable mouillé, étend les jambes et tire sur ses orteils. Elle ferme les yeux et se laisse rouler vers la mer. Ses hanches et ses bras impriment des marques peu profondes dans le sable scintillant, qui deviennent alternativement plus claires et plus sombres au fil de ses mouvements. Près des vagues, maintenant, elle sent le rugissement de l'océan sur toute la longueur de son corps et une question la traverse. Quand la mer me touchera-t-elle? Où m'atteindra-t-elle en premier? Une vague couronnée d'écume déferle sur le rivage. Elle s'avance vers Kia. L'attente la fait frémir. Elle respire profondément. Elle roule sur elle-même de plus en plus lentement. À chaque révolution, juste avant que son visage ne balaie le sol, elle relève doucement la tête et inhale l'odeur de sel et de soleil. Je suis près, tout près. La mer arrive. Quand vais-je la sentir? La fièvre monte. Le grondement de la vague est de plus en plus puissant. Elle avance centimètre par centimètre, attendant que la vague la touche. Bientôt. Kia la devine avant qu'elle arrive. Elle a envie d'ouvrir les yeux pour regarder, pour savoir combien de temps il reste. Mais elle résiste. Elle les ferme plus fort encore. Le ciel étincelle derrière ses paupières, ne lui donne aucun indice. Soudain, elle pousse un cri quand le flot se rue sous elle avec violence. Lui caresse les cuisses, passe entre ses jambes, coule dans son dos, tourbillonne sous sa tête, écarte ses cheveux en mèches d'un noir d'encre. Elle se précipite vers une vague plus profonde. La mer la prend dans ses bras. Se pressant contre son corps vigoureux, elle se sent étreinte, portée. Elle n'est plus seule. La lune, le soleil, les étoiles et puis nous. Toi, t'es mon lapin bleu, moi c'est ton roudoudou. Il fait beau comme un dingue. Bon, à fond de ballon, on s'aime comme des malades, du sol jusqu'au plafond. La nouvelle est tombée au bulletin météo. À partir de maintenant, pour toujours, il fait beau. Tous tes yeux dans les miens. Tous tes yeux dans les miens sur un éléphant blanc. Je te veux à jamais et à tout bout de champ. Je te veux tout en entière. Tu seras ma moitié. Nous danserons des slows tout en haut des rochers. Ah, ça va être badour, la météo l'a dit. Youpi! C'est l'été pour la vie, la météo l'a dit. Toi et moi, c'est champion. Oh oui. Nous deux, c'est formidable. Nous irons vivre nus sur un tas de sable. Nous mangerons des fruits et des noix de coco. Et nous nous regarderons tout en buvant de l'eau. Tu es sensationnel et je suis épatant. Je serai le papa, tu seras la maman. Mon gnou à maman, mon kiki, ma belette, mon petit écureuil.
La terre peut s'arrêter de tourner. On s'en bat l'œil. Comme deux poissons dans l'eau, nous nous tiendrons la main, nous baignerons dans l'huile jusqu'à la Saint-Glinglin. L'amour, c'est pour toujours, la météo l'a dit. Youpi, c'est l'été pour la vie. Jusqu'au bout de la vie, la météo l'a dit. Youpi, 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 youpi. Oh, on se calme, hein. Par les soirs et les nuits de juillet, les cailles et les râles ne courcaillent plus, les rossignols ne chantent plus dans les ravines boisées, les fleurs n'embaument plus, mais la steppe est encore belle et vivante. À peine le soleil s'est-il couché et la brume a-t-elle enveloppé la terre, que la tristesse du jour est oubliée, que tout est pardonné et que la steppe respire allègrement, à plein poumon, comme si, ne voyant plus son âge dans l'obscurité, l'herbe laissait monter un concert de joie et de jeunesse, craquement, sifflement, crissement, basse, ténor et soprano de la steppe, tout se fond en une rumeur ininterrompue, monotone, propice au rappel des souvenirs et à la mélancolie. Ce crépitement uniforme vous endort comme une berceuse. On roule, on sent que l'on s'assoupit, mais bientôt retentit quelque part l'appel saccadé, inquiet d'un oiseau pas encore endormi, ou une voix mal définie, on dirait une voix humaine, quelque chose comme un « Ah !» étonné. Et la somnolence alourdit vos paupières. Parfois, longeant une ravine parfumée, parsemée de buissons, on entend l'oiseau que les habitants de la steppe appellent le dormeur crier « Dors, dors, dors !» Un autre rit ou part d'un sanglot hystérique, c'est le hibou. Et pour qui crie-t-il? Qui les écoute dans cette plaine? Dieu seul le sait, mais leur plainte est si mélancolique. Ça sent le foin, l'herbe sèche, les fleurs tardives, mais l'odeur en est lourde, fade et suave à la fois. À travers la brume, on voit tout. Mais comme il est difficile de discerner les couleurs et les contours, les choses semblent ne pas être ce qu'elles sont. On roule et soudain, au beau milieu de la route, apparaît une silhouette pareille à celle d'un moine. Elle ne bouge pas. Elle attend. Elle tient un objet vague dans les mains. Ne serait-ce pas un brigand? Cette forme se rapproche, grandit. La voici à la hauteur de la voiture, et on s'aperçoit alors que ce n'est pas un homme, mais un buisson solitaire ou une grosse pierre. D'autres silhouettes, semblables, immobiles, attendant on ne sait qui, se dressent sur les collines, se cachent dans. De brume, plus de traces. L'air est transparent, frais et tiède, on voit tout. On distingue même, au bord de la route, les tiges isolées des hautes herbes. À perte de vue, on aperçoit des crânes et des pierres. Les silhouettes de moines suspectes semblent sur le fond clair de la nuit, plus noires et plus revêches.
De plus en plus souvent, au milieu des craquements monotones qui troublent l'air immobile, retentit un « Ah !» d'étonnement, ou le cri d'un oiseau qui rêve ou ne s'est pas encore endormi. De larges ombres passent sur la steppe, comme des nuages sur le ciel, et si l'on scrute longuement l'indiscernable plaine, on voit se dresser et s'amonceler les unes sur les autres des formes vaporeuses, fantastiques. On a un peu peur. On regarde le ciel vert pâle, semé d'étoiles, sans un nuage, sans une tache. Et l'on comprend pourquoi l'air tiède est immobile. Pourquoi la nature est sur le qui-vive et n'ose pas bouger. Elle a peur de perdre un instant de vie. Elle ne le voudrait pas. On ne peut juger de la profondeur et de l'immensité du ciel que sur la mer et dans la steppe, la nuit, au clair de lune. Il est effrayant, beau et tendre, langoureux et séducteur, et sa tendresse vous fait tourner la tête. Encore 1 heure ou 2 de route. On rencontre un vieux tumulus taciturne ou une idole de pierre placée là, Dieu sait quand et par qui. Un oiseau de nuit passe d'un vol silencieux au-dessus de la terre. Et peu à peu, vous reviennent à l'esprit les légendes de la steppe, les récits des errants, les contes de bonnes femmes, et tout ce que l'on a pu soi-même y voir et soumettre à l'entendement du cœur. Alors, dans le stridulement des insectes, les silhouettes suspectes, les tumulus, le ciel bleu pâle, le clair de lune, le vol d'un oiseau de nuit, et dans tout ce que l'on voit et entend, on croit percevoir le triomphe de la beauté, la jeunesse, l'épanouissement de la force et la soif passionnée de vivre. Votre âme se met à l'unisson du pays natal, beau et âpre, et l'on voudrait voguer au-dessus de la plaine avec l'oiseau de nuit. Et dans le triomphe de la beauté, dans l'excès du bonheur, se sentent tension et angoisse, comme si la steppe savait qu'elle est solitaire, que sa richesse et son inspiration se perdent en vain sans que nul ne les célèbre ni n'en profite. Et à travers sa rumeur joyeuse, on l'entend implorer, douloureusement, désespérément, qu'on me trouve un chant, un chant. En été, comme en hiver, dans la boue, dans la poussière, couché sur des vieux journaux, l'homme dont les souliers prennent l'eau regarde au loin les bateaux. Près de lui, un imbécile, un monsieur qui a de quoi, tristement pêche à la ligne. Il ne sait pas trop pourquoi, il voit passer un chaland et la nostalgie le prend. Il voudrait partir aussi,
très loin au fil de l'eau et vivre une nouvelle vie avec un ventre moins gros. Le brave pêcheur à la ligne, sans poisson, rentre chez lui. Il ouvre une boîte de sardines et puis se met à pleurer. Il comprend qu'il va mourir et qu'il n'a jamais aimé. En été, comme en hiver, dans la boue, dans la poussière, couché sur de vieux journaux, l'homme dont les souliers prennent l'eau, regarde au loin les bateaux. Sous une pluie d'étoiles, douce pluie d'étoiles, nous écoutons tous les deux chanter les cigales. Nous étions seuls, seuls dans la nuit, perdus sous une pluie d'étoiles. Mon cœur s'est laissé prendre là, dans l'herbe tendre, où nous rêvions tous les deux sous la lune pâle, qui souriait dans son palais, vêtue d'un long manteau d'étoiles. J'ai fermé les yeux quand tu m'as embrassé. Alors j'ai senti que la terre tournait, car toutes les étoiles et la lune pâle donnaient un bal, un grand bal pour nos fiançailles. Les yeux fermés, j'ai vu danser au moins 200 millions d'étoiles. Nous étions seuls, seuls dans la nuit, perdus sous une pluie d'étoiles. Ce premier amour est gravé dans ma vie, et jamais mon cœur n'oubliera cette nuit. Car toutes les étoiles et la lune pâle donnaient un bal, un grand bal avec les cigales, pour deux enfants qui s'embrassaient, perdus sous une pluie d'étoiles. Sur la pointe d'une herbe, devant l'infini du ciel, une fourmi. Pas si facile de lire à la plage. Allongé sur le dos, c'est presque impossible. Le soleil éblouit, il faut tenir le livre à bout de bras, au-dessus du visage. C'est bon quelques minutes et puis on se retourne. Sur le côté, appuyé sur un coude, la main posée sur la tempe, l'autre main tenant le livre ouvert, tournant les pages. C'est assez inconfortable aussi. Alors, on finit sur le ventre. Les deux bras repliés devant soi. Au ras du sol, il y a toujours un peu de vent. Les petits cristaux micacés s'insinuent dans les pages et dans la reliure. Sur le papier grisâtre et léger des livres de poche, les grains de sable s'amassent. Ils perdent leur éclat, ils se font oublier. C'est juste un poids supplémentaire qu'on disperse négligemment au bout de quelques pages. Mais sur le papier lourd et grenu et blanc des éditions d'origine, le sable s'insinue et se diffuse sur les aspérités crémeuses. Et il brille ça et là. C'est une ponctuation supplémentaire, un autre espace ouvert. Le sujet du livre compte aussi. On tire de belles satisfactions à jouer sur le contraste. Lire un passage du journal de Léoto où il vilipende précisément les corps amassés sur les pages de Bretagne, ou lire à l'ombre des jeunes filles en fleurs et renouer avec un monde balnéaire de canotiers, d'ombrelles et de saluts distillés à l'ancienne.
plongé sous le malheur pluvieux d'Oliver Twist, ou chevauché à la d'Artagnan dans l'immobilité pesante de juillet. Mais travailler dans la couleur, c'est bon aussi. Étirer à l'infini le désert de l'Ecclésio dans son propre désert. Et dans les pages, alors, le sable dispersé prennent tous des secrets de Touareg, des ombres lentes et bleues. À lire trop longtemps, les bras étalés devant soi, le menton s'enfonce. Et la bouche boit la plage. Alors on se redresse et les bras croisés contre la poitrine, une seule main glissée à intervalles pour tourner les pages et les marquer. C'est une position adolescente, pourquoi? Elle tire la lecture vers une ampleur, un rien mélancolique. Toutes ces positions successives, ces essais, ces lassitudes, ces voluptés irrégulières, c'est la lecture sur la plage. On a la sensation de lire avec le corps. On cueillait des mûres sur les ronciers au bord de l'Isère. On cueillait des mûres et des baisers encore un peu verts. On regardait les filles riaient, souriaient. Sous leurs jupes jonquilles, les fruits de l'été s'éveillaient. On cueillait des mûres sur les ronciers au bord de l'Isère. Et si les ronds sous l'amour piquaient, la belle affaire. C'était l'âge où l'on remplissait nos premiers cendriers. On rêvait de vivre sans se plier, histoire de se distinguer. C'était l'âge où l'on se saoulait de toutes les idées. On cueillait des mûres sur les ronciers après le ciné. Ces vieux films en noir et blanc, mais faits comme on les aimait. On parlait pour les filles écoutaient à côté. Il fallait que l'on brille pour les approcher de plus près. C'était l'âge où l'on refaisait le monde qu'on voulait, le sourire aux lèvres pour mieux cacher qu'un jour, tout allait changer. C'était l'âge où l'on attendait l'avenir qui venait. On cueillait des mûres sur les ronciers au bord de l'Isère, et si les ronds sous la vie piquaient, la belle affaire. Mais il n'y a plus de mûres ni de ronciers au bord de l'Isère. Quand vient la fin de l'été, sur la plage, il faut alors se quitter, peut-être pour toujours, oublier cette plage et nos baisers. Quand vient la fin de l'été, sur la plage, l'amour va se terminer comme il a commencé doucement sur la plage, par un baiser. Le soleil est plus pâle et nous n'irons plus danser. Crois-tu qu'après tout un hiver, notre amour aura changé? Quand vient la fin de l'été sur la plage, il faut alors s'en aller. Les vacances ont duré, emportant la tendresse de nos baisers. Les sorcières de ce village, défendues par les montagnes, par une route endiablée, par un vent sauvage qui rend fou tous ceux qui méritent pas la beauté de ces cieux, la teinte rose de ces crépuscules d'été, m'ont toujours protégée. Enfant déjà, je voyais comment, juchée sur le rocher, riant aux éclats ou fronçant les sourcils, elle repoussait ou serrait contre elle les nouveaux venus.
faisaient éclater des disputes dans les couples fous d'amour. Désignaient aux méduses les jambes et les ventres à piquer. Plaçaient stratégiquement les oursins sous certains pieds. Comment elle dessinait des obes hallucinantes qui soulageaient les gueules de bois les plus terribles. Comment elle métamorphosait chaque ruelle et chaque recoin de ce village en chambre accueillante. Comment elle vous enveloppait dans des vagues de velours qui effaçaient tous les chagrins et tous les maux du monde. Ta muse t'a fait pleurer, ta muse t'a soulevé le cœur. Tu te disais, ouais, c'est l'été. Mais sais-tu que l'été se meurt? Veux-tu bien te rhabiller et mettre une veste sur ton cœur? Tu n'as qu'à ramasser celle qu'elle t'a jetée tout à l'heure. It's the end of the summer. L'été se meurt. Oh, ça se vide à toute blinde. Ça sent le casino fermé. Même les plages ont l'air fauchées. Le soleil a l'air de s'éteindre. L'amour n'est jamais qu'un décor. Un iceberg en Amazonie. Une chambre avec vue sur le port. Où tu vas chialer toute la nuit. It's the end of the summer. L'été se meurt. Ton amour n'était pas le bon. Tu voulais trop te réchauffer. T'as juste choisi la saison où il fait déjà 40 degrés. La prochaine fois, t'essaieras l'hiver. Et quand t'auras le cœur bien froid, tu lui achèteras une polaire. Si t'as toujours rien dans les bras. It's the end of the summer. L'été se meurt. T'as racheté tes à côté. T'as ravalé ton haut le cœur. Tu te disais, ouais, c'est l'été. Mais sais-tu que l'été se meurt? Poursuivie, la luciole s'abrite dans un rayon de lune. La mer sans arrêt roulait ses galets. Les cheveux défaits, ils se regardaient dans l'odeur des pins, du sable et du thym qui baignait la plage. Ils se regardaient tous deux, sans parler, comme s'ils buvaient l'eau de leur visage. Et c'était comme si tout recommençait. La même innocence les faisait trembler devant le merveilleux, le miraculeux voyage de l'amour. Dehors, ils ont passé la nuit, l'un contre l'autre, ils ont dormi. La mer, longtemps, les a bercés. Et quand ils se sont réveillés, c'était comme s'ils venaient au monde dans le premier matin du monde. La mer sans arrêt roulait ses galets. Quand ils ont couru dans l'eau, les pieds nus, à l'ombre des pins, se sont pris la main et sans se défendre, sont tombés dans l'eau comme deux oiseaux sous le baiser chaud de leur bouche tendre. Et c'était comme si tout recommençait, la vie, l'espérance et la liberté, avec le merveilleux, le miraculeux voyage de l'amour. Le ciel s'est libéré de ses vapeurs torrides.
Les jours se sont défaits des trop vives clartés. L'air s'est enfin rempli d'une tiédeur humide. Le calme est revenu. L'été s'en est allé. L'été s'en est allé, tout revit, tout respire. Le suave parfum de la douce saison. Et pourtant, je perçois dans l'ombre qui s'étire un étrange regret et de légers frissons. Crévin et Dieu, là l'été, et les vacanciers vont arriver. L'été, les vacanciers vont arriver. Ils en viennent, on ne sait pas d'où, ils s'en vont par un autre bout. Là l'été, c'est l'invasion des vacanciers. Lucien, c'est mon fils, écris donc un flé sur la porte. En 2 mots, imbécile. C'est les vacances et la transhumance. Les vacanciers, c'est comme les fourmis, ça se répand partout dans le pays. Et plus ça va, plus ça s'enhardit. L'an dernier, j'avais pas trouvé un dans mon lit, ouais. Les vacanciers du mois d'août, c'est vraiment une race à part. C'est comme des hiboux avec leurs lunettes noires, et ils se promènent quasiment nus. On voit plus de poils que de tissu. Moi je rigole quand ils s'assoient dans mes gratte-cul. Hé, viens donc voir Germaine, c'est ma femme. Regarde-toi dans celui-là, là. Oh ben, c'est un homme ou ben une femme? Bah, c'est une femme. Elle a pas de braguette. C'est les vacances, c'est la transhumance. Les vacanciers, c'est comme les sauterelles. Quand ça tombe, c'est pire que la grêle. Et d'un seul coup, on en voit partout. Il y a vraiment que la pluie qui arrive à en venir à bout. Hein. Les vacanciers, quand ils roulent, vont se jeter sur le bas côté. Va falloir laisser les poules au poulailler. Et ces papis, quand ils s'arrêtent, ils pensent plus qu'à son gésier. Faut que je mette du parjolier à mes poiriers. Attention, Sophie, c'est ma cadette. Je veux pas que t'ailles au bal. Mais avec ton frère. Parce qu'il faut pas faire comme ta mère. C'est les vacances, la transhumance. Les vacanciers, ils sont comme la pluie. Quand elle vient, on lui dit merci. Mais on se sent mieux quand elle est partie. Enfin, pourtant ça me plairait d'en trouver un pour la Marie. Ouais, c'est mon aîné. Et je sais pas quoi ben que je vais en faire de celle-là. Crévin et Dieu, voilà l'été, les vacanciers vont arriver. L'été, les vacanciers vont arriver. Et il n'y a qu'une chose que je comprends pas. C'est pourquoi qu'ils viennent ici. Parce que moi, quand je veux des belles vacances, ah ben je monte à Paris. Avec la Jeannette. La Jeannette, c'est... Oh, la Jeannette. Ah, quel été, quel été, quel été! Il pleuvait tant sur la côte où j'étais. On sentait bien que l'hiver était proche. On se baignait les 2 mains dans les poches. La petite amie avec laquelle j'étais. Oh, quel été, quel été, quel été moche!
Virgile Colère, messieurs, dames. Et les lecteurs des milliers d'entendre, venez qu'on vous voit quand même. En plus, on veut lire nos papiers, mais je crois qu'on ne voit pas nos visages. Alors on va vous éclairer. Voilà. Bravo. Merci. De terminer en chanson, on a l'habitude de terminer en chanson, on va vous distribuer les textes de 2 chansons qu'on essaiera de chanter, on n'a pas répété, mais c'est pour le plaisir de partager un moment sympa. Alors, notre prochaine soirée aura lieu le 22 juillet, notez ça dans vos agendas, ce sera une soirée un petit peu spéciale, puisqu'elle sera littéraire et gastronomique. D'accord ? Nous marcherons dans Banyuls, nous irons dans 3 endroits différents à Banyuls. Dans le premier endroit, on écoutera des textes et on boira l'apéritif. Dans le deuxième endroit, nous aurons une entrée et on écoutera des textes. Et dans le troisième endroit, nous mangerons le plat et le dessert et nous écouterons également des textes. Voilà, littérature et gastronomie, le 22 juillet. Là, évidemment, ce sera payant, ce ne sera pas comme aujourd'hui. Ce sera 25 € pour l'ensemble. Voilà, nous vous espérons nombreux pour cette soirée un petit peu spéciale. Voilà, qu'est-ce que je dois dire encore? Rien de plus, je crois. On va peut-être essayer de chanter. Alors, la première chanson, vous la connaissez, de François de Guelt. Ça nous ramène un petit peu en arrière. Il y a le soleil, le soleil et la mer, le ciel, le soleil et la mer. Et puis après, on fera une belle régression et on chantera Économie de vacances. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Allongés sur la plage, les cheveux dans les yeux et le nez dans le sable. On est bien tous les deux. C'est l'été, les vacances, oh mon Dieu, quelle chance. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Sa cabane est en planche et le lit n'est pas grand. Tous les jours c'est dimanche et nous dormons longtemps. À midi sur la plage, les amis de notre âge chantent tous le ciel, le soleil, la mer.
un air qui te ressemble, vient toujours te chercher, qui parle de vacances et d'amour et de chance, en chantant le ciel, le soleil, la mer, en chantant le ciel, le soleil, la mer, quelque part en septembre, nous nous retrouverons, mais le soir dans ma chambre, nous le rechanterons, malgré le vent d'automne et les pluies monotones, nous aurons le ciel, le soleil, la mer, nous aurons le ciel, le soleil, la mer, et encore une fois, nous aurons le ciel, le soleil, la mer, nous aurons le ciel, le soleil, la mer, nous aurons le ciel, le soleil, la mer. Oui. Les jolies colonies de vacances, merci maman, merci papa, tous les anges, ça commence, Yukaïdi, Aïdi, Aïda. Je vous écris, petit bafouille, pour raconter le monde. Si on est au petit client, j'ai que 8 ans, mais je les débrouille. Je sens ça cause qu'on avale, la fumée hésite à côté. On passe pas jouer dans la décharge municipale. Les jolies colonies de vacances, merci papa, merci papa. Tous les anges veulent que ça commence. Yukaïdi, Aïdi, Aïda. Convecté, on nous met à l'aise. C'est vraiment comme à la maison. Les faillots, c'est du vrai béton. J'ai l'estomac comme une falaise. Le matin après les poubelles, les surveillants sont pas méchants. Ils ronflent les grands cas du temps, ils sont rappelés que de belles. Les jolies colonies de vacances, merci maman, merci papa. Tous les anges, le ça commence. Yukaïdi, Aïdi, Aïda. Hier glissé sur une chaise, en faisant pipi dans le lavabo. J'ai l'enfant qui donc vélo et les trois canines au père à chaise. Les punitions sont plutôt dures, le lion il n'a pas son pareil. Il nous attache dans un soleil, nous lui barbure et confitures. Les jolies colonies de vacances, merci maman, merci papa. Tous les anges, le ça commence. Yukaïdi, Aïdi, Aïda. Pour se réveiller, c'est moins tranquille. On est les seules personnes y va. Dans un petit bras où sortent les égouts de la ville. Pareil, on a tous le typhus, on a le métus boutonneux. Et ce soir, avant de se mettre au pieu, on compte à celui qui en aura le plus. Les jolies colonies de vacances, merci maman, merci papa. Tous les anges, dès que ça commence, Yukaïdi, Aïdi, Aïda. Faisons voir mes chers lettres, répétez les plus distingués. Je vous quitte la vie en français, une vieille cape au moins c'est l'immerge.
Les petits, on a vraiment pas de chance. On ne fait jamais voyager. Mais les grandes filles ont à danger dans d'autres colonies de vacances. Les jolies colonies de vacances. Merci maman, merci papa. Tous les ans, je voudrais que ça recommence. You-kai-di, aïe-di, aïe-da. You-kai-di, aïe-di, aïe-da.